Авӑн уйӑхӗнче Раҫҫей Патшалӑх Думин тата Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗн депутачӗсене палӑртатпӑр. Сасӑлав 3 куна пырать. Чылай суйлав участокӗ пӗлӳ ҫурчӗсенче вырнаҫнӑ. Вуншар шкулта тӗплӗ юсав ирттернипе кӑҫал хӑш-пӗр участоксене урӑх вырӑна йӗркелӗҫ. Кун пирки Чӑваш Республикин тӗп суйлав комиссийӗнче пӗлтерчӗҫ. Чӑваш Республикинче шкулсене ҫӗнетес программа туллин пурнӑҫланать. Ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗ пуҫланиччен тӗплӗ юсав вӗҫленмелле. Ҫапах та пуринче те мар. Хӑш-пӗр пӗлӳ ҫурчӗсенче, сӑмахран, контрактпа килӗшӳллӗн юсав ӗҫӗсем иккӗмӗш чӗрӗкченех пыраҫҫӗ. Эппин, авӑн уйӑхӗн 17-мӗш, 19-мӗшӗсенче кунта сасӑлама май пулмӗ. Тӗп суйлав комиссийӗ районти администраци пуҫлӑхӗсемпе пӗрле ҫак шкулсене тӗплӗн тӗрӗслет. Хӑш-пӗр суйлав вырнаҫнӑ участоксене эпир куҫарма шутларӑмӑр. Тӗслӗхрен, Шупашкарти 31-мӗш шкулти участока эпир Никольский ячӗллӗ профессиональнӑй колледжне куҫаратпӑр. Вӑрнарти Пӑртас ялӗнчи шкула, шкулта вырнаҫнӑ участока куҫарӑпӑр, ҫав ялтах вырнаҫнӑ культура ҫуртне. Тӗп суйлав комиссийӗнче пӗлтернӗ тӑрӑх, ҫӗнӗрен йӗркеленӗ суйлав участокӗсенче те сасӑлава уҫҫӑн, саккунпа килӗшӳллӗн ирттерме пур май та пулӗ. Вӗсене сӑнав хатӗрӗсемпе те тивӗҫтерӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Вадим Муравьев, Павел Ритков.